ili wandu wasaidie, ili wandu wahimilie, ili wandu waonese wananyasi wa mali ya ukana vanu yani solidarite ko fanya ko mijini hatu solidarite ko fanya ko milani hatu si wandro Faransa ilati ya ukayo mjini shela solidarite ashikomor ila solidarite hanza reapporte mbavi zemfuza hatu reapporte mbavi ili risaidie o wale utipwengayo utirohe harmoshe siwa deuxième vague ike wandu washidi wa imetrize harmoshe siwa hata wandu waitowe kabisa abonge tijutajia ekanga wanama waelewao hauwaonao ifikira mimiloni yo wandu watsanganyihe wandu wajimeta en contact ili wandu watahe namna ya ushinda wasaidie hamade namna wandu wafanye première vague wandu wa accompagne wananyasi wajiunda harmoshe siwa shamali ili bawe serikali wajojo uranfia wa zianzima wabidiwa za urenga washidiwa zirenge wasaidie walio harmoshe siwa shamali wahunda nazihiro haraka wandu warohe harma deuxième vague watsinaka irenge wandu wenji nafikiri zogizo mina jutajia hamwiso harima lesu alalim watukufu harima omaha wa 2020 mengoni mwa zeno ikao zimarke wa Komor harima umva wahe siasa wandu watanabahi ya ukana harima inti ya Faransa wana wa Komor wenji haina mfumbili wakaujihunda harima ziwanza zahe miji mihu ya ezi ya sheswa sha Faransa ili uhabili ikao nusu ya hao wakauhabili hao ngwada hiyo madai ya haki ngwada hiyo madai ya uka ya dungao nzia shaama wandu watanabahi ya ukana letengwe la ja Faransa après les élections za le 24 mars 2019 letengwe hilo libali ya sura inrajina libali ya fikira zinrajina libali ya namna inrajina ya utsaha waje warengeze fikira za hao wazitie wa Komoro wale ya diaspora ili wandu wadiwaze ubahanuikao wondu wala huja ikawa wangu wajuao mahalani wala huja wangu wajuao izo wafanya huja wangu wajuao izo wakutajiao hosoni renda woiho ndeshatongeza waruhahula wajahon mitila wa uzonesa ya ukana yema opposant soi-disant waruha Komor après le 24 mars ka winjini wa hawa kama kandida da na president zali armaz elections za le 24 mars wajahunu wala wabala objectif nzima duka watie msajaja harmwensi duka watie balbal harmwensi watie fitna harmo wa Komor mahsus walio harmo hunu diaspora walo masiwani hamadhumani yo mahsus yao duka wahunde namna warejei babo vala wakaya wakatika huu waliwaza ukana wa Komor wawanikabala waondo waboha wanika wanrajina yabo kukamruya elewe ya ukana letengwela washangiria imhu wa daula washangiria za fikira za kana mwa daula harema mkoonti yani this assise wajawa mshangiria harama referendum wajawa mshangiria harama election haukawa mshangiria hauka wende harama za election za sharia ikao shivoti wa mahazivi zili na kume na nane yabo haina mru uelewa ya ukana wandu wala wakaujua hao wakana yefaliki wakaujua namna zi asisi na sharia zako zifanyiwa no bahanu ya muwa daula anza habariensi shawa jawaelewa ya ukana zila faida nafsi ya za hao kwa nauzi Paris hao ngwajo mozi Paris waelewa kana lazima rudwa brikause zivest chimsajaja nusu ya hao ngava abandonner ze postes wajazao hunu nusu ya hao ngabo ambakawa hariba langwa tsahawa ulao nabuka watata alama yonisafsha watujwa bahi wafikiri ukana wa Komoro wajiunda harme diaspora wanu ani wa okupene zilio Komoro hauko tujua ezibira ho Komoro ala en fait umjuhao harmansi ya Faransa ngabo Komoro wa amini za fikira zao wa kubali hizo ambao wakubali hizo wao watajarisha wafanye shaweda ngasina takriban mezi mfukare banu wa Komoro wao wandisoelewa wandiso warabiha
hafasiri ya ukana owanroa basaini kamdwanza mangalie wanyisiha wala hatungu kungumanyo lahe wala habakisha makungumanyo lahe ani wabakisha basainu harma fitina na hena mndungu twakize mwananya hena mndungu twaba wala dia fanya wala dia tufanya wala ngurumilo wala katsurumilo na wonti pia Karjoka na ngona faliki nzima ngona ndugu nzima doka mwanzao babu warudabu warengeyenzi yuti nziro ikamrwa siasa hende biyungu tsahoyezi yuti nziro shauka mungu tsahoyezi hawamie raya nrabo vondu banu walu nziro shike banu ngotsa hoyezi shangwa mbiera ya kweli yabuntsona uziro ule yao bai yule letengo la huwa na nyasi ma politicien ikawa mitila wa mwambiani wangu wa Komoro le 24 mars wajahunu après le 24 mars wajahunu wajanza weekend wa baba Isao wa Komoro walio harimo diaspora walio azako wa Komoro walio ya diaspora wanu wa Komoro walona akili wasoma wafanya hazi zinji waona zinji wajua wenzi winji wajua nzi hanao halafu huja wajawa rambu wa yaukana zile wadhumania wajua wafanye hamasikitifu kwa naka uzihunda bas wajihundu warema mpwala wareje dingoni abonge gamuelewa yaukana kwa nao parojo hamba kwa nao parojo ranze ezifanyishao homasiwani shango wajo kanti haramaze ze ordinateur ze telefone ikawaishia zali hamba mnandongo hatsehe wazirenge wazimultiplier ikawaishia zali afanya mnandongo ani katswa jibia haongo wajoka ngajojwa humrumia kontra azali wa mrenge shakwa na paro juhamba zifanyisha ho masiwani hafaida yaho wa Komoro kwa na paro juhamba izoikao wa Komoro wakauzifutaji yangasina mahaya waza waliso ziona nusu yasfanyishi hao nusu isazifanyishia nusu ndizo hanuma barnamaji zijao izo ima opoza wao ikaongo ahunwa tsongo renga vyowe henda no hujano no na park na tijina ndahuvi kwa na paro jozamba kwa na paro parce que mwelewa yakana ikawa zamba yao kwa tina bahamwajo ko pulia tena shawadiwa ze ukana badi banu kariti e periodia president aki kariti harma periodia president Johari haina zifanyishao masiwani izo ngazijulihani hao haina zifanyishao masiwani ngazioni hao haina zifanyishao masiwani walio harumenti ya Faransa ngwaonao ngwajua baldo harumenti dunia kamili yabo kabati na ngombe mtatazi wa Komoro walo masiwani waelewa kana izo wakautsaha nusu zisangazifanishi hao nusu wasangwa ziwa nao nusu wasangwa zikome yao ngwaonao ya ukana ngabo zilio harmaze barnamaji vanu ne mahaijao ngaziotiro nziani mono par exemple ngawe kampanya atwanziani ngasina takriban mezimira ruwanu wenda mezimine yahe projet emploi yahe mashababi kampanyika we sirikali wa virli ya harma emijipia haupara mashababi haupara makungumanyo watanganyihe wafanyeze barnamaji zinuramba projet wazipresente ili wahunde na namna ya beneficie financement e financement hiyo ijowa permete wajilance harima zihazi zahao daula wana namna zinji ikao wazimete à la disposition ya shababi ili wahundana na financement wa realize ze projets zao abonge ndo wamalizo wandu wala wajahunu après le 24 mars wako na porto kanti bahanu wa Zambe Hassan Hamadi kana porto kanti bahanu ya Zambe haukaye hakana barnamaji yahe yeshue Archimedi kana porto kanti bahanu ya Zambe Toshaka na porto kanti bahanu ya Zambe Sedlarif kana porto kanti bahanu ya Zambe ani lejengo ilopia kwa na porto kanti bahanu wa Zambe parce que wailewa kana ikawa Zamba zilandizo biduke wafanya wakati wakao watusifanya wacha mko wafanyao ikawa Zamba yabo ngejuko kwa control ya hao shawadiwa za ukana banunga bo sisi ngabo komorondwa jina ngabo wadungao ya actualité ngabo ezibira ho masiwani waongo waju Zamba waongo waju zibenua wajozo nesa wajozi hakikisha ngabo Komoro wendao masiwani haina mwezi wa 6 au haina mwaha werejei ngwazambao aibadi bala zilara kautsaha homa siwani kasoma una diaspora shazila kautsaha homa siwani dali
ezinji yani ngabo sasa zifanyishiha ngabo zifanyishihao yawe yabakisha kiraia huanze nchi yahe lazima yakompanye barnamaji hamanizo. Mfano ngabule swala la hezenzia bashinga mjoka nzi humdo hamba kwa na argumentation adongo hamba bana hena dictateur yetso do fanya nzia bali jogar jibange ma president wabira wakama dictateur no rifanyila zenzia izo ntajunda basainu haukazi jusahilisha ndongozi nji zijo desengorge kapitali wakabanu leo yemndu twanza yemndu ya hésiter uhenda bwe entreprise kafuni hawedi ya bwe entreprise handuli dabi yakana kabajaka nzia ngucho nanzia amwe nabwe hazi mahala nikau kabati nzia yawa mtugweda wami na jilise hasara shaba sainu ngam amini yakana kabati mrujo ezite yendabwe nzia endabwe hazi kafuni kabati mrujo ezite yendabwe hazi handuli kabati mrujo ezite yendabwe hazi mvuni haumkazi haukana mahalani hopi abasainu ngiho accessible ngahenda magari ngwaja yale maha emezi ya mwisho yinu wa mijini hatu wanjia siasa jimla nyumeni ikao ye miji ye mashababi ye wazazi wababa kwa mijini hatu numirani hatu wanua renge en charge ze route secondaire zo mijini hatu ilewesha tungeza ze route secondaire izo wanua zirenge en charge dabo ujua ukana esirikali harmon vaunu heze infrastructure besibanu wasawa lamuha lewe katitini wa route nationale ijawa hata ikoni yensiso wafuni Muhammad Sharifu badi banu par exemple nzi yamifanywa hata banu shibanu tijohanza leone bwe hazi yangu ho mitieli hau uzio shale garil joja hata wafuni Muhammad Sharifu lijua unjia hata homoni hunu watina tabu iyo de siasa ikao abasa indi emiji wasawaitia ani emiji wasawaitia nziani ikao amtijohambado hatu ikoni presque 0 secondaire à 90% zihisa ngizo accessible en véhicule ngizo tous bétonné na kazijazia shanga zendeli yao ngam amini ya ukana mahazili zili na 20 na mweja o mjiwa ikoni tijomba ikoni ni wonao ni juwao o mjiwa ikoni nga ujo 0 pia nga joka bétonné nga joka accessible watina hata mbatabu na hiyo ngam amini ya ukana ngai accompagneo directement au indirectement ya politiki ya serikali ya ufanya zinurut national ani bezenzia nkuu zibirao mji hata mji bavu hata bavu shaizo letengola wala kwa no paroto zamba hakwambwa ele wao ya ukana ikawa zamba yabo ngojoko ujawadore maseho ya ukahai bali mkabala kamjafanya noja wafungwa fanyao ya bwandu wafanyao izo kona paroto zamba shangwa judore ngaze mikro himamu ze place za Faransa na shizungushi hali na drapon rafu ya Komori mashallah wadoto wa shizungushi hali hamabala shirade shijoko ufanye masimu wala ngwa masiwani wafanyao izo wa Komori watsahao wawangwa hungwa tongolenga na mikro na drapon rafu na costume za pasi wan rafu zitwamadi hangu na ndrabo na manipulation na utsangisa wa Komori wale diaspora hari 50 euro ngejoka utowa Rais Azali hau 20 euro ngejoka utowa Rais Azali ndugu hamandizo wa Komori wajiunda wa rama diaspora wahisa walamha wahisa ngwaelewao ya ukana yala mafiti uo mnyani kabati hata mongozi jufanyisha 2021 tainu ija ikao besema nga wandu wafikiriwe wanu 2021 ye dunia nga juka uhisa Komori ani Komori bahi ndo bana dunia juka uhisa nga wandu wafikiriwe wanu 2021 ani nga wa miracle juka ungo bingoni se wansi gamuhakikishoni na mwambiani ya ukana 2021 ngejoka sawa nemaha zenjema ngamgoja liardo zeduwa zenjema zikae unono ukae yensiba sauhe mgwaja iliye barnamaji njema zinjiao harimo ukadi wa ufaidishe maraia wa Komori Mwenyezi Mungu ajalie barnamaji hizo ziwasilishiwa uhundra 2024 ikawa Komori waone ukana ngwachaguao
Rais Azali ekahende wondo wajuao ikawa unaka kwa tumchagua ngwatsa hondo jina wondo wajuao shama ngar aminio kavanu hunravala zenwika udora hutajia hauzenwika udora tsahao owinjini wahazo riombe Mungu yakana yemaha yabakisha vanu hunra za elections za 2024 presidentielle kiasi mga chalier hunde shikao duranzao abonge watukufu gamjuao yakana umahaziwi zili na 20 apare ya covid apare ya zihazi mbali na mbali ikawa zifanyishiha shawangu waenshi wajau yaukana umwezi umaha wa 2020 mengoni mwezi nongo ikawa zimarke wa Komori wenji do mzali haniho wa association ikawa ze association hizo zibalia manufaa menji zisaidia wa Komori wenji zisaidia maendeleo menji ho mijini zisaidia ndongozi nji ikao wa Komoro wakauzi utaji mfano wandu waono ye association par exemple Ortega Humanitaire ikao wanjia harmo kade ma 2020 wa marke 2020 hehazi padamana ikao waifanya wayandisa harmo mji wa uzini harmoshe swa shanzwani ikawe haziyo ya serikali wamba ngwajosa ngwandeli yao wasawarengeze dhamana za hao wangu waone association ikao yiheya ya Erdarasa ya Ustadh Muhammad Jibril ikawe Erdarasa mengoni mwazeno wafanya umahaziwi zili wa 20 ikao wasikuwa jana wafanye bilan president wa Erdarasa Ustadh Jibril hafanye bilan ya uonesa izo wafanya izo watoa umahaziwi zili na wa 20 nizo ikao ngwajoka uzifanya wadhumani yao angizo harmaze projet umahaziwi zili na 20 na mweja moni yokana Ustadh Muhammad Jibril hafanye bilan usikuwa jana ikao mengoni mwezi association za marke ya 2020 hemisanda mbali na mbali ikao hakausaidia maraia wakarma uhutajifu wakarma necessite misanda ikao ikausaidia maraia wakawawade misanda ikao ikausaidia madrasa ikausaidia misihiri ikausaidia wakomor ikausaidia ngozi nji ya darasa mengoni mwa ikao wa marke umahaziwi zili na 20 ikao apari ya covid shawo vao wakaufanya ihazi hao mfano ngabo ye uzuri wa dini ya fundi Musa ikao vao wajimarke harimo umahaziwi zili na 20 umahaziwi zili wa 20 wajau wangu wahisi ya ukahumasiwani ngabo suala ikao likali heya haju haungiro haju hataje hunda abasainu nalele suala lahu chamfu nalele suala lahusu wanawatiti wakaurendwa zio rawanawashe rawanaume nalele suala lahu wanruwashe ikao wakahuulwawa wakaurendwa nayi no wanroma hao harima baadhi izamalaho suala linu ikao mhisi mono kabati mndu atushemeza kabati mndu atonesize fikira zae kabati mndu atupropose kabati mndu bahate mhuwahe daula hazione saki rasmi ya ukanale suala linu ngulirengo ame shajibaki shabasa inu ye mahakama warengeze dhamana za hao Mwenyezi Mungu jojailia uka ye code penal ya nyumeni ikao isaitwa mhono hawi ichagulwa ni mawakala wa hatu Mwenyezi Mungu jalia kana lesuala linu mahaziwi zili na 20 na mweja ngalijoka dingoni zitendo zafanyishi ha 2020 ngazijobunguza ili wasuli Desembre 2021 sha wandu wafanye bilan njema harima umvaunu yauka alhamdulillahi rabbil alamina 2021 iribali ya khair Mwenyezi Mungu joriba khairi yahu umahau umahaziwi zili na 20 wajau imarkewa na suala muhimu ikao dile suala lahusu umwenje suala lahusu umwenje kabati mutujua ka harmanti umwenje yondongo muhimu harmanti umwenje ile ani
ilande saidi yao hamafungu menji haruma jana ya akiba ya hensi wandu watanabahi ya ukana umwenje kaujaka ya rendezvous wakomor wakautabia hamwenje wakomor wakaulala hizani wakomor kwa jaka ujofanya zihazao kawaida yaweka tabadu wakomor yaboro wafanya haza serikali roto fanya haza serikali wanti pia watula na makanga kwa kanga zima umwenje kwa jaka huona he kawaida he namna wabidi wahundena na mwenje ngamu amin hungarombao Mwenyezi Mungu ya ukana maziwi zili na 21 wangu hawonka wa nyumeni haukam zitanabahi ya ukana hamara ya mwado harmensi ya hatu ikao umwenje wahele jua uhisa uone lejua masiwani ahwani sarmoshe siwa shanzuani harmu mjwa pomoni ikao central solaire ngaendao ya akompani ngaendao ya saidie le shirika la maji na mwenje la Komor le shirika la mwenje la Komor ili wa Komor wajiundao nzuani umwenje wakenuo kawaida ili ya akiba ili ende usoni haramoshe siwa shangazija central inu huyo itami ilo kirasmi juzi harimo mji wa fumbuni ikaonga ijo saidia wajau le shirika la mwenje la Komor ili wa Komor wajiundao haramoshe siwa shangazija wakena mwenje kawaida ili wasaidie ya akiba yode jotongeza yensi ipuenga wandu wajuzi sao enamnaje mwishia imhu wahe daula mavuni mwe waziri yadhaminishiwa umwenje shai mhu wahe daula wajau haonese ya ukana ye serikali ngwa jitolea ye serikali ngwa investiseo ye serikali ngwa anles alalinu walirenge hemihondo mili ili wa Komori uhende imezijao uhende mahaijao itabu ya mwenje yike hamaila tabiri wandoka udona shau mwenje urejei kawaini ngarambi yao hangariparao mavamana wahidaula ngariparao imudiru jimla ikao ya hensi wa yabo rimwambie ya ukana wa Komoro wahisa walemewa ngasi ya 2021 watarta hao mwenje ili ukekawaida ili wa Komoro walio masiwani wahaziza mihono wahaziza serikali wanza warumio mwenje ema commerçant wakana mwenje H24 washinde wabasauwe ya akiba ya hiyonsi kwengar aminiyo kana wakomori wenji wajiundao mahsusu hunu Faransa ikawa wajohanza waseza wa masiwani wajohanza wende wa investis sharu wanzima ngetongo warajiza dingoni etabu ya mwenje ikao etabu hii nungeonesawe ya ukana yinu nunge handani ijo kwa ofrene za aktivite za wakomor walio wonze wajohanza wende wa investis abonge ngari aminiyo ya ukana ze juhudi isirikali wazirenga ile swala linu lihunda na shawiri ngari aminiyo ya ukana wajo wasui na upara ni madhamana wahe ye daula waelewa ya ukana wa Komor kwa jawavoti hanogo zinji ikati do itoka waje wasatisfeze ze besoins za wa Komor nungar aminiyo ya ukana ngwajozifanya abonge wa Komor na rombese dua arekedingoni ike o mahaziwi ziri na 21 uke domaha wa homanje ujoka ukaya daima homa siwani ike izora wandu waenshi pia ike amabala zilatabiri ahondardera kazekif lesuala la hoskwalewen hadisi yanga hoskwalewen ikao rekawirilia mbabi izavira o mahaziwi ziri na 20 mewoni ma zeno zavira ikao zimark wanduenji wa Komor mahsus de letengwe la kitangazaji ikao zeno ikao ziwa marke wandu tanabahi ya uka mwezi wa janvier rarano huja 2020 watangazaji hawiye kor ya utangazaji ilatishiwa ni majournalist mashabab ikao wakafanya hazi ikao waka rendezvous haramazi hazi kawaida za hao na demu ananya sina kidin Hassan kizimu ujumrahim ya mlaze wema ya mughfirli ya madhambi ya hahe ngajani hali rjoka uhenda rekemengoni mwandu ikao ngarjo rifi ya mbebo ya inshallah.
ujao mahaziwizili na 20 wajao wandu wapotelewa ni mananya si riziki harima sheso shamali ka we mtangazaji wahe afarikana ni dunia. Harima mwezi wa Desemba 2020 wandu wakaujao tena hauka Mwenyezi Mungu de ufanye uzianzao wandu wajawa latishiwa ne mananyasi Ali Abdu ikao mtangazaji wa hele journal Al-Watan tibahi yendi ya karais wa hele tengwe lahu watangazaji harima ya Komoro abonge ha ismu ya uka mimtangazaji maishi nga wandu wa tujua nga wandu tuka ujua sha mimtangazaji journaliste de formation maishi nga entre guillemets nga mkonje harumva uo ha ismu ya mtangazaji ha ismu ya mtu ikao si ujibiwa nubabufu. Encore une fois ngaribe hao mhono atanga Mwenyezi Mungu ajaidia kana waripotelea umazizi na 20 ikiwa la doa madumu isu sira baki Mwenyezi Mungu arnika umri mle ili ritekeleze wajibu yahe ya rebe duniani remwaswili reke mengoni mwandu kao ngarjorefi yembevo yahe inshallah. Watukufu kardajo shinda rambeze nongo zabira 2020 pia shari wanisa revungwa masuala maili mararu mahu ikawa Komoro wa yanshi Komoro wa yaon abonge karnau kawali ngari mlahaoni ban na umoresani akana umaziwi zidi samahani na 20 na mweja rejuhanza taratibu barnamaji ya nyumeni ili harima zenzia zinu loban ndongwao ban harima namna ya kufanya majadiliano nami na mzima wanduwa ili kufanya majadiliano hamande helinu ili na mtu ya unisize fikira za ikama wandu walu bangweni ikama wandu walu haruma ze place publique gar hadisio nukto ya haja haina mtu unisize fikira zahe abese yubarnamaji kao ngam metonziani amjuilance kao ze direct enamna hella madoziona ngachoka namna endwa jina basainu ngachoba dili namna endwa jina ilirinjia harumwe teknoloji ngamjodunga namna zindwa jina ilirinjia harumwe teknoloji iliruonesi yakana bali banu batu si ujofanya izo wananya si wa dunia wafanyao haurumia nouvelle technologie yenu harima kote joka positif shaiti harima kote joka negatif abonge wanama ikao nyuni dunga ikao unjini wa hanyu rendi hawanzani harima zelezo sosio ngabara suparonana shasi wanzani si uhalisi ngabara hundela hati raonana ngabara julana harima zelezo sosio ikao rijulana rendi hama enemy anhena mnungia bimwahe nanya yokiri ngabara julana rendi hama adversaire sharilo wanzani ngabara julana loma adversaire shasiti wanzani ani izopia wandu wao pia ngamjoka ngo haruma zelezo sosio amjoka wenjine haosi ani woni dunga chabeka mudunga izo kuhamba izo kuhanzia abonge amini ya ukana ibarnama structure ya nyumeni na nzanu itienziani wandu wao ruhune namna ya ukanti rihadisi sinauka journalist sinauka sha ngar hadisio ngabo sujet inu garjar kenti haina mru yaonese izilo fikirani hahe eka ngamjoji deplace neze zombo za hangu rendera zambe eka yemu joji deplace ajata hunu riliyo rejeri zambe ngamamini ukana izono ngomkiniha izono wikao uzofanyishiha ili wandoa profite nouvelle technologie nu itirumilwa harume kote negatif shari rumi harume kote positif ili rihunde faida siwana wa Komoro jihunda mno masiwana abonge watukufu hata mpaka davanu ngamushironi mbitema siumema na encore une fois hele zina la hangu hele zina la famia hangu ngamushironi maha mwema Mwenyezi Mungu ajalieke 2021 ukidu maha wa khair wa baraka wa unun na afya na umdimle na malinji na utajiri ujuru mishiha harma ununu na harma halali na harma haina nwekao gazjo faidisha imandamu wae nuwa Komoro nuanda mzisilamu wajihundao harima yensi na no monde tena eka
imkinishi abonge atampaka davanu nambitse masimu mema ngarjona na tena harima hadisi mandwa jina ikamyezi Mungu hareha namuo ikao hamadi na mambiani zi direct namna za duka ya homandoni abasainu ngazjorenga endunda miwami shanga zjorenga surwa endwa jina ngazjorenga formu endwa jina ngazjorenga namna endwa jina ili wandu waonese mbabi wa inove mbabi zeno wekao lezi aufshenkeza mbabi zeno wekao gaswanishao haruma dunia watukufu atampaka davanu na mkubali zentusa za salam za heshima za hangu sonimani na umushironi mbitsi wakati mwema wa ila deka.